Mon nom est Mike Romero. On est là pour un autre quickie. Cette fois-ci, nous parlons d'ici, une figurine qui nous provient bien sûr de mon fournisseur officiel, Otaku Planet, sur la rue Saint-Hubert à Montréal. Vous pouvez le visiter aussi sur Facebook, voir tout ce qu'il offre. Planet Otaku, je mettrai le lien dans la description. Et c'est une figurine de DC, bien sûr, Justice League, bien sûr, du film Justice League qui est sorti il n'y a pas longtemps. On parle de Wonder Woman. Ceux qui suivent un peu mon Instagram et tout peuvent déjà avoir un aperçu, mais ne tardons plus, puisqu'il s'agit d'un quickie, on passe tout de suite à l'unboxing de Wonder Woman, une Kotobukiya Artifix Plus, mais pas comme celle qu'on a l'habitude d'unboxer sur la chaîne avec le côté métallique et tout. C'est vraiment le personnage du film. Allons-y. Voilà. Wonder Woman. Gadot. Même le lasso. Mon Dieu, qu'elle est belle. Les pieds sont aimantés, donc ça revient un peu comme les Artifix qu'on a unboxé auparavant. Ouh, c'est une plaquette, c'est même plus les... Vous voyez? C'est... Oh oui! Ça rappelle un peu la plaquette que Venom, la figurine Kotobukiya Artifix qu'on avait unboxé avec. Et voilà. De toute beauté. Je vais m'approcher pour que vous puissiez admirer. Waouh! Je vais vous montrer le côté. Vous voyez le lasso, les bottes, le bouclier, les cheveux. Voilà, l'autre côté, et le devant, à nouveau. De toute beauté, wow, un achat que je ne suis pas prêt de regretter. Wow, vraiment, wow, mais je veux savoir, vous, dites-moi dans les commentaires ce que vous en pensez. Et bien sûr, comme à l'habitude, je vous remercie d'avoir regardé. Je vous dis à la prochaine. Si j'étais honnête, je serais peut-être un homme correct. Si au moins j'étais honnête, si j'étais honnête, je te parlerais de façon directe. Si j'étais honnête, j'aurais pas eu besoin d'écrire ce texte. Si j'étais honnête, ça me prendrait moins la tête. Si j'étais honnête, je te dirais que j'avais pas qu'on pouvait mourir d'amour. J'avais pas. Et quand tout attend, je suis encore là, tu vois.